Pamiarsa, nadosang donor darah pinaka sima dresta, kakantenang mawasana becik ring sajeroning manggih angga sehat tur nincapang spiritual majeng pendonor darah. Lianan punika taler sida silih tunggil, jalaran ngwantu angga tiosan. Sakadi sane kapanggih ring parikrama donor darah pinaka edan pikeling wanti warsa kaping 21 Bali TV, magenah ring wantilan Gedung Pers Kanada Denpasar. Wenten dasan krama sane ngamiletin donor darah. Silih tunggil pendonor darah Arya Puja maosang, dane sampun rajeg ngamiletin donor darah nyabran tigang sasih apisan, kantos mangkin sampun ping 16 pamarginnyane. Dane nadosang donor darah puniki pinaka sima dresta, santukan mabuat pisan majeng kasehatan sane sampun karasayang. Manut dane malarapan donor darah, stamina dane sayan kukuh, energik tur semangat saha nenten malih dangan ngrasayang puruh. Arya Puja madue anceng pacang nglaksanayang donor darah ping 100 malih, saha dane nyarengang krama mangdane nglaksanayang donor darah nenten ajerih antuk kawentenan gatra iwang indik donor darah. Samaliha dane nuekang donor darah inucap dahat mabuat majeng kasehatan angga sapisanan ngwantu krama tiosan sane muatang darah. Baik, saya donor sih memang sudah 16 kali. Jadi yang melatar belakangi bahwa kondisi fisik saya kadang-kadang saya sering pusing, kadang-kadang, apa namanya, sering kurang konsentrasi, tapi dengan adanya donor darah, dengan donor, jadi saya merasa fisik saya semakin kuat dan merasa lebih ini, lebih bertenaga ataupun bersemangat. Seperti itu sih kira yang melatar belakangi saya. Untuk donor sih kalau bisa saya targetkan bisa sampai 100 kali. Samping itu donor itu kan juga kita membantu kemanusiaan, seperti itu juga sih. Lianan punika, pendonor darah tiosan Anak Agung Ngurah Bomber ngwedarang, sampun sering nglaksanayang donor darah kantos dane lali sampun ping kuda nglaksanayang donor darah. Dane taler maosang sampun rajeg nglaksanayang donor darah nyabran tigang sasih apisan, pinih ungkur pamarginnyane ring Jambi. Dane taler sampun ngrasayang kawigunan donor darah inggih punika angga sayan sehat. Asapunika taler dane nglimbakang ngenenin pamargi puniki majeng oka tur mantu mangdane rajeg nglaksanayang donor darah. Saya sudah ndak terhitung, mungkin tidak saya ada gininya, saya tetap tiap 2 bulan, 3 bulan pasti rutin. Selama donor, saya merasakan ya setelah gitu kembali fit dan tetap pingin donor gitu. Ni Wayan Sukasi tiosan maosang, donor darah wantah pinaka silih tunggil pamargi yadnya. Nenten ja marupa arta brana, nanging ngwantu krama tiosan antuk kawentenan darah inucap. Karena saya, apa namanya itu, ingin, apa namanya, saya tidak bisa berbagi dengan harta, hanya setetes darah yang bisa saya bagikan kepada saudara kita yang membutuhkan. Nadosang donor darah pinaka sima dresta, majanten dahat mabuat majeng kawentenannyane ring PMI Bali, santukan pabuat darah sayan nincap. Lianan punika, kampanye rajeg kamargiang antuk nincapang rasa eling krama, ngamargiang donor darah, sapisanan nyokong panyiagayan kawentenan darah. Riasa Bali TV.